Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpa, at karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ding misterios king sala. Ing mumunang misteryo ning sala, ing pangabinyag nang Jesus king ilug ning Jordan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. San Antonio de Padua, patron y protector celestial de Bulaon. Ipanalangin mu kami. Ing kaduang misteryo king sala, ing mumunang malaking kasalan king Cana. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. San Antonio de Padua, patron y protector celestial de Bulaon. Ipanalangin mu kami. Katlung misteryos ning sala, ing pangapahayag ning kayarian ning Dios. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mu karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. San Antonio de Padua, patron y protector celestial de Bulaon. Panalangin mu kami. Kapat a misterios ning sala, ing pamanaliwa nang aske Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. San Antonio de Padua, patron y protector celestial de Bulaon. Ipanalangin mo kami. Kalimang misterios ning sala, ing pangatatag ning banal a Eukaristia. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mu karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. San Antonio de Padua, patron y protector celestial de Bulaon. Panalangin mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami ing bunga ning masampat ning atyan mu, o malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming sukat a pangaintuliran a bangnan nang pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, a pakirasan ming daptan ing kalamnan da at layan a akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Para king kapagnasan na ning Santo Papa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mu karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a yabak pu. Kayabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ding balang metung atyu keti king balayan nang San Antonio de Padua. Antimurin ing kapasalamatan da ri Mr. and Mrs. Roger San Agustin and family, Barangay Captain Lavernie Gopez and family, Katos Hardware, SK Christine Duque and Council, Landing and Mirna Gopez, Jess Mercado and family, Mr. and Mrs. Rickson and Joan Canlas, Mr. and Mrs. Danilo Santos and family, Mr. and Mrs. Luz Parpan and family, Mr. and Mrs. Aning Esposa and family, Zon De Leon and family, Magabo Tadena family, Torno and Cunanan family, De Leon and Pineda family, Mr. and Mrs. Antonio Borlat and family, Emiliana Galang, Pilong Torno and family, Mr. and Mrs. Nestor Tayag and family, Alicia Gopez and family, Mr. and Mrs. Nong and Josie Fernando, Mr. and Mrs. Feliciano and Lolita Canlas, Erlinda Penicilla, Marilu Duban, Erwin Flores and family, Renato Bondoc and family, Bernie and Christina Gonzalez, Shirley Babera, Mr. and Mrs. Ray Dimabuyo and family, Mr. and Mrs. Nestor Pagcu and family, Rivera Sarmiento and family. Para king special intentions da ri Christine Fernando, Paulita Antoinette Galang, Eli Yumul, Mr. and Mrs. Peping Cunanan, Mr. and Mrs. Danilo and Merly Torno para king karelang 33rd wedding anniversary, Mr. and Mrs. Abel and Mariette para king karelang 50th wedding anniversary. Para king aldo dang kebaitan dinang Cheyenne Manlapas, Reverend Father Anthony O. Cortez, Aldrin Torno, Grant Adriel Lumantas, Erwin Flores. Para king safe travel da ri Mr. and Mrs. Giancarlo Lazatin and family. Para king malagwang kapaldanan da ri Ben and Elmi Ronquillo, Ispi Ramos, Marilu Duban, Rosario Luna. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ing kaladua da ri Rodolfo para king kayang death anniversary. Antimurin ing kaladua nang Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Alan Torno Yumul, Luz, Eufrancia, Anastasio, Cleotilde, Pablito, Alma, Valeriana, Inocencio, Ruming, Ruben, Consolacion, Gregorio, Oscar, Africa, Islad, Maricar, Lydia, Lolita, Domingo, Jem Ivan, Fernando Pineda, Tali, Eling, Luis, Desa, Villamor, Aurelia, Juan, Eduardo Gopez Sr., Andy Gopez, Angelica Gopez, Evelyn Dimabuyo, Julie Figueroa, at ding sablang kaladua. Ding kekatamu pung mass sponsor kaniting kayabakan, apin la pu ri Mr. and Mrs. Lorini and Rina Limbitco. King aldo iti, pagmasusyan taya ing kafiesta nang San Antonio ning Padua, pari ampon doktor ning banal a kapulungan at patulunan ning kekatamung barangay. Metung a bantug a santo, at ing kayang lagyu metung yang paboritung personal king mabilug a yatu. I San Antonio mibait ya karin Lisbon, Portugal. Kaybat dang meging metung kanon ding Agustino, kilub ding mapilan a banua, meging yang metung a Fransiskano. Alus metung ya karing migmula king orden ding Friar Menor o OFM. King mapilan a panaun, mibie-bie ya anting metung a ermitaño angga king pinandit a ing keyang makapasubaling kagiwan king pamanaral, metuklas at megamit. Lalung-lalu na bandang norte ning Italia, a nung nu ya mekilala bilang martilyo ring heretiko. Ing mabilug nang bie malalam ya pangayagyag kapamilatan ning lugud king Dios at karing kaparang tau. I Papa Gregorio Kasyam, inaus neng ing mabie datukanan ning Banal a Kasulatan. I Papa Pio Ka-12, bilalag neng doktor ning banal a kapulungan. Mete ya karin Padua kanitang banuang 1231, king edad 35. Lima mung banua kaybat nang mete ning fundador ning keyang orden, i San Francisco ning Assisi. Ding e mabilang a mala at milagrong meganap king keyang kutkutan karin king Padua, pengaintuliran da para keya ing titulung maulang mapangawa king makapagmulala. Kambe nang San Antonio ning Padua, anting metung a pamilyang pupuri at pasalamat king Dios, talakad tamu pu at makiabe king dalit a King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tang makatipun mitmung tulang pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, king kafiesta ning kekatang pakamalan a patulunan, San Antonio de Padua. At kaniting misa, yampang taya anting maragul tang kapasalamatan para king sablang pamanantabe at pamanyaup na king balang metung kekatamu, king mabilug tang baryu keti Bulaon, karing balang familyang manuknangan keti, king iya paglualu na katang parati. Pasalamat tamu karing sablang kayaduanan a inampang tamu, inyawad tamu king Apung Ginu, at ya naman pigkaluban na katamu kapamilatan na ning kekatamung mal a patron, i Apung Antu. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanagapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Virgen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami. E ra kalikuran, antimo ing karapatan, Kristo, pakaluluan mu kami. E mi lalingapan, kapatad ming mangailangan, Ginu, pakaluluan mu kami. E mi laginamit, matampa ing kekang lelangan. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pigkalub me i San Antonio ning Padua king kekang balayan, anting metung a makapasubaling talapanaral at metung a makasadyang talasaup king oras ning pamangailangan. Kambe ning keyang pamanantabe, atukyan mi ya sana ing ebanghelyu nang Kristo at abalu ing saup ning kekang grasya king balang kapagsubukan king bie mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Nganang Elias kang Aring Ahab, "Muli na kayu at mangan, uling daramdaman ku nang daratang lalagusgus ing uran." Inya minuli ya i Ahab ban mangan. Kabang i Elias naman, minukyat ya king taluktuk ning bunduk ning Carmelo. Dinuku ya angga king gabun, at ing buntuk na atyu pilatan ding tud na, ngana king keyang alipan, "Sulung at lumawe ka mu banda na ning dayat malat." Meko ya ing alipan at kaybat migbalik ya. Ngana kang Elias, "Ala kung ikit nanuman." Pitung ulit nang sinabing Elias king keyang alipan ing sumulung ya at maglalawe. King kapitung ulit nang pamagbalik, sinabi na keya, "Manakit kang malating ulap a kasindagul ning gamat ning metung a lalaki a paitas tulid ning dayat malat." Kanita nganang Elias keya, "Mamalagwa ka, puntalan me i Aring Ahab, at sabian mu kaya ing e sadya na ne ing karwahe na, at muli nang agad, ban e ne arakap ning uran." E miglambat, mitakpan yang makapal a ulap ing banua. Tinyup ing angin, at kaybat mebaldug ing masikan a uran. Sinake ya i Ahab king keyang karwahe, at memalagwa yang minuli king Jezreel. Dinatang ing upaya na ning Ginu kang Elias. Bebat nang miamas-amas ing imalan king awakan na, at mamula yang makauna kang Ahab, angga na king miras la Jezreel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Karampatan mu ing purian da ka karin king Sion, O Dios. Karampatan mu ing purian da ka karin king Sion, O Dios. Ing yatu keka yang daralawan at pauranan, layun pataban ban mamunga yang dakal. Ibat banua, tutugtug na ban ing gabun, palto yang miyayaliwang pupul. Karampatan mu ing purian da ka karin king Sion, O Dios. Makanyan mu ngang sidya, paranuman mu ing gabun a mesarul, layun palambutan at ayusan, ban tumubung tanam at mamungang dakal. Da ka karin king Sion, O Dios. Marakal ing pupul a pagkalub mu, at nukarin ku man munta, ding tau king kabiayan miglabis-labis la. Ding pipagpastulan mitmu la karing kawan, mitmu lang tula ring bunduk-bundukan. Karampatan mu ing purian da ka karin king Sion, O Dios. Pangalan pu ing mayap a balita. Ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku, luguran ning Ibpa ku, at ing Ibpa ku at aku, manuknangan ku keya. Alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Sasabian ku kekayu, nung ing kekayung pamanupad king kaburian ning Dios kalupa na mu ning pamanupad da ring eskriba at Pariseo, e kayu milub king kayarian na ning Dios. Dimdam yu king kanitang minuna makautus karing tau, e ka makamate. Ing ninumang makamate mikapakibatan ya king arapan ning piukuman. Dapot ngeni aku sasabian ku kekayu, ninuman ing mimua king keyang kapatad mikapakibatan ya king arapan ning piukuman. Ing ninumang maglibak king keyang kapatad mikapakibatan ya king arapan na ning Sanhedrin. At ing ninumang sumabi king keyang kapatad, "Ala kang isip," miyugse ya king api ning impyerno. Uli na niti, nung atin kang yayain king Dios at aganaka mu king atin yang samang lub ing kapatad mu, lakuan mu ing kekang yayain king arap ning altar, at munta ka pa mung makikasundu king kekang kapatad. Saka ka magbalik at main king Dios. Nung ating mandalum keka, makipagmasalese ka keya kabang ating panaun, bayu na ka iyarap king piukuman. Nung ali, intriga na ka ning hues, na ka king hues, at ing hues, ibie na ka karing pulis, at ding pulis, ikulung da ka king sukulan. Sasabian ku keka, karin ka manatili anggang e ka makabayad king katataulian a sentimo. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Happy Fiesta! Palakpakan taya pu. Viva Apung Antu! Viva Yakan ta! Viva Apung Antu! Viva Apung Antu! Viva Apung Antu! Palakpakan taya pasibayung masikan a masikan i Apung Antu, ne pu, king kayang kafiestan. Kaluguran kung kapatad, bayu pu mika pandemya, mika oportunidad ku pu a mituki pasibayu king metung a Marian pilgrimage karin pu king Europa, at karin pu, minuna kami pu king Roma, kaybat pu minta kami king Lourdes, France, ing Lourdes ne pu. At ing point of exit mi, yapin pu ing Portugal, uling minta ke pu king Fatima, karin pu king Portugal. Anyang pauli na kami, dumalan ke pu, siyempre, king capital, nung e ku magkamali, ing Lisbon, ne pu. That will be our last stop. Oneng pablasang akung chaplain, uling dakal kaming pari, aku pu ing miyatasan magwakas, isara ne pu ing pilgrimage. Little did I know na ing pipagmisan mi pala, yapin ing balen keragul nang Apung Antu king Lisbon. Anya pin pu magdala-dala ku pung malating relic nang Apung Antu, atyu ya pu keta ngeni, binye ne pu nitang pari karin. Siguru metula ya kanaku, at lupa yang teddy bear ing pari ngeni, ngana. Anya pin, anyang pauli na kami, keep this as a remembrance of Saint Anthony of Padua, ngana. Balu yu pu, malambat ne kanaku yan, bayu pandemic, ngaku pin kekayu, pero malambat ke pung e akit. Ne pu. Anya pin ngeni ke palege. During the pandemic pu, sinawa kung manintun, oneng onyang mga lockdown, lockdown tamu, mika oportunidad ku pung panintunan ke, at kanita ke pin pu ikit. Pagmaragul na pu nitang pari karin that Saint Anthony was born and raised in this place, ngana. Keni ya megumpisa, ngana. At nung lawen me pin pu ing istorya nang Apung Antu, makanyan ya pin. Megumpisa ya pu as an Augustinian friar. Megumpisa ya pu king pamanuki king orden nang Apung Gustin. Oneng, misan a aldo kanu ating lumabas karela king Lisbon, ya pin deng Franciscan friars naman. Dening Franciscan a reni, lima la kanu katau, magmisyun la at mipaindalan la karin kareng Moro. E no pu mipaindalan pasibayu? Kutang yu nung bakit. O, e no ko man pala interesadu, e di ali na. Bahala kayu. Kasi pu, megin lang martir dening limang areni. E da ne ikuang mekapagbalik uli na ning karelang misyun a gimpanan at karin pin pemate da la dening Moro. Kaluguran kung kapatad, that was a turning point kanu in the life of Saint Anthony. Na ya, me-inspire ya. Na ya pu, bala meyagyag ya na, o ining buri kung bie, not in the comforts of Lisbon, ngana, but give and offer my life for my faith. At keta mu ring oras a ita, ya pu, mekomberti ya, minta ya pu, at mekiagum ya king orden da reng Fransiskano. At buri na pin sana, itang kalupa na ning misyun a gimpanan da retang lima. Pero, e naman balang buri mu, mipagkalub keka. Anya pin anyang Fransiskano ne, rugo, dela re kanu king metung a hospice a malati, karin king Italia. At karin ya pu mensilbi, kabiasnan a tau, katenakan a tau, pero kebit de pu ketang pekamababang obra ne pu. Pero ala kang damdaman kaya. Agyang pang ketang malating obra nga ita, pigkalub na pa mu rin ing kayang kagiwan, pepalub na pa mu rin ing keya pung pamagserbisyu. Oneng misan a aldo, aro, that this is the last assembly kanu of Francis of Assisi, mika maragul a assembly karin king Italia. At mipaintagu na lang manaral, ne pu. Anya pin, yang pepanaralan da. At anyang manaral ya, pepalto da kanu ing gelingan na king pamagsalita. Linto at mengibabo ing kayang kabanalan, ing relasyun na king Apung Ginu. Anya pin naman ding keraklan, mengapamulala la ngan at mekiramdam masalese king keyang pamanaral. Magumpisa na kanita, tinuru neng theology. At magumpisa na naman king oras a ita, mibantug neng mibantug anting magaling a talapanaral. At kanita ya pu, meging sikat ing Padua pauli na. Karin ya pu kasi mete at karin ya pu pasiag king keyang ministru, ne pu. Metung pu kareng sikat na sikat kang Apung Antu, panwalan yu pu tali, metung ya kareng minuna kung diling akilalang santu. Bakit ngayu? Bakit? Kasi pu anyang anak ku, potang ating mababating nganang maku kaku, ausan me i Apung Antu. Which is true. Hanggang ngeni, it never failed me, ne pu. Na potang ating kang pantunan, siguradu pantunan mu i Apung Antu. At kaya ka manyawad. Tabalu what is in him, potang naus mu ne, in a few moments mu, potang e mu isip-isipan, kabud-abud, akit me. Ngaku pin kekayu ining relic a ini, mengatambunan ya kareng kanakung gamit anyang miga-travel ku pin, obat kabud-abud namu, akit ke, makasipit ya keng metung kung t-shirt, ne pu. E, sisina, mig-give up na ku. Deni pung abe ku kasing aliwang pari, Father Norman ampo i Father Winnie, andaman ku reng karela, ba, kanya-kanya tamu, ngara. Obat anting keka. Kabud-abud, linto nya mu keng metung a t-shirt, ne pu. Linto ya. Pero, nanu ing mewala? It's not actually the relic, ne pu. Nune ing mewala kanaku, pag-asa. Si biru mu ngeni aku migsumikap, biru mu ngeni aku migpursiging panintunan kya. Pero bandang tauli, kabud ne mu lunto. Deng bage mawawala, mababating, lunto la. Pero e mu pu bage. Yapun dong pu, kekatang kagalang-galang a Arsobispu, potang akit no pu reng leaders tamu, reng PPC tamu, biruan na la ngana sumabi, ibalik ye ing mebating keng pari yu. Balu yu pu nung nanu ya ing mebating keng pari yu? Uy, bisa na kung makan menudo kanyan, asado e. Nya pin, buri mayari ne. Nanu ya pu ing mebating? Ing kanung kanakung batal. Nya pin ing aus na pu kanaku nga pun dong, head and shoulder. Kaybat na kanu ning head, shoulder ne, ala yang neck ngana. Tabalu naman dening kekatamung kaluguran a CPC keti, pepagawa re pu ining imalan. O te re pekibalak ing batal, Ginu ku, lawen ye pu. O yan, bagya ya mu, mangapakanyan ku ne pu. At ngaku sinabi, mebating ya kanu ing batal ku. Wa pin naman ngaku, siguru pu ining masanting a imalan a ini, e ya makasukad kaku. General ya pu kanu ngana ning pepagawa. Wa pin naman ngaku, misan kya sulud. Keng tutuking banua, aliwa ne pu ing misusulud kanini, ne pu. Kaluguran kung kapatad, ing bage mawawala ngana. Pero ngaku pin kekayu, e mu pu itang bage a mawawala ing yaus tamu keya. Kasi anyang manaral ya kanu, whenever he preach the good news, den pu kanung miminom, tuknang la king pamaninum da. Deng mipate-pate, tuknang la king pamipate-pate ra. Den pung e mikakasundung familia, neng kai pu kanu, when they listen to the preaching of Saint Anthony, bigla-bigla salese la. Deng kanung ating kapagnasan king karokan, itang atin lang plano king matsura manako, matsurang relasyun kareng aliwa, bandang tauli, when they listen to him, bagla la pung manaliwa isip at manatili la king kayapan. Palage ku, o ita ing mababating a amanwa nang San Antonio kekatamu. Potang mebating ya halimbawa, ing relasyun mu keng familia, ibalik na, Apung Antu. Potang mababating ing kekang sense of responsibility, uli na ning bisyu mu, ibalik nang Apung Antu. Potang atin na kang kapagnasan king e masanting king kekang kaparang tau, ibalik na, Apung Antu, ing mas masanting mung relasyun kaya. Pero migit king sabla, potang atin na kang mababating a relasyun king Apung Ginu, o ita ing babalik na at susubli nang Apung Antu. Ya naman ing sasabian na ning ebanghelyu kekatamu ngeni, potang mebating ing relasyun mu king kapara mung tau, makipagsalese ka kaya. Potang ating manamdaman keka, atin kang apanasakit a kapanamdaman, manyawad kang dispensa kaya. Potang halimbawa, atin taung mimua keka at magdalum keka, makipagsalese na kang agad. O yan ing relasyun a buri na naman ning Apung Ginu, that we have to restore our relationship with one another. Na manatili ya ini. Ngana pin, nung atin kang yayain king Apung Ginu, at aganaka mu. Nanu kanu ing aganaka mu? Atin kang mua keng kapatad mu, ngana. Ustu ya pu? Ustu ya pu? Mali ya. Yan, pakirakpan da kayu mu nung makiramdam kayu e. E ya pu makanta, aliwa ikang ating mua keng kapatad mu. Nung atin kang yayain king Apung Ginu at aganaka mu, atin yang mua ing kapatad mu keka, tuknangan mu pa ing pamagain mu, bili me pa. Makipagsalese ka pa kaya, at kaybat mung meging salese kaya, kanta ka main a sakripisyu keng Apung Ginu. Ngeni pung aldo nga iti, metung yang pamiyain kaniting misa, at kaybat, buli tamu, atin tang kanya-kanyang tau, e pu makanyan? Kote ko maibug makibat, e, nakman munta. Pero kanya-kanya tang tau, tanda na ning kekatang kapasalamatan keng Apung Ginu, ale? Pero try to think of it. Kabang magtau kang do, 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 ampong do, ampong do, pota naman, e me kasabing siping mung bale. Mipate kayu uli na ning sablayan, ne pu. O kaya naman, atin kang e kimbiran uling e me buring akit metung kareng kamag-anak mu. Aro, Dios ku, e ya pu kanu matampang kapasalamatan yan, nganang ning Ginu. At ya pung antu, o ining sasabian na naman, ing mebating a ugnayan, ing mebating a relasyun, sukat sanang mibalik, sukat sanang misubli, lalu na ing relasyun tamu king Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, o ini ing kekatamung kapagmasusyan, ya pung antu, karin king Padua, mete ya. Pero metung ya siguru kareng pekamabilis a me-canonize ya pung antu, because only after a year, meging neng santo at miproklama yang Doctor of the Church, ne pu. Tambing-tambing mipagkalub ini, uling linto ya ing kabanalan kaya, linto ya ing kayang kapagnasan na reng mebating a relasyun at ugnayan, mibalik pasibayu. Anya pin naman, pota kanung atin kang pantunan, bage ya man, relasyun ya man, neng kaisitsit me kang Apung Antu. Uling i Apung Antu, ane kalapit king anak a i Jesus. Ini pu milyari kanu karin king Padua, nyang misan minta ya king metung a pibale-bale, at kaybat ining makibale, balu yu pu retang minunang pasbol, detang susi ra reta pang bakal a maragol, e wari atin yang keyhole ita. Hoy, atsu ko pa. Ating keyhole ne pu. At anyang bengi na, o tapansinan na nining makibale, o tatsaslag ya itang keyhole ibat keng kuartu nang Apung Antu, ne pu, keyhole yang makanyan. Ba nanu ining saslag a ini, ngana. At anyang sumilip ya, akit ne pu kanung tatalan a librung makabuklat i Apung Antu, at babo na ning libru, atsu ya pin ing anak a i Jesus, at karin balamu makialung ya kaya. Kaluguran kung kapatad, only good man, only good persons experience this. Anya pin, ing kekatamung pamagdebusyun, ing pamanyawad tamung saup at pamanantabe kang Apung Antu, e ta pu tutuknangan. Dakal ing mababating aldo-aldo, dakal mawawala, e mu pu bage-bage nune neng kai ding kekatang ugnayan at relasyun king kaparang tau, king Apung Ginu, pero nung malapit ta kang Apung Antu, pane ya pung mayakit yan, pane yang lunto, at bandang tauli misubli keka. Nya ing ha tamu man, ing hamun kekatamu, nanu man deng masisira at mawawala at mababating a ugnayan, gawan ta lang paralan, ngana ning mayap a balita. E ka tutuknang, magkapilit ka king pamikasundu, ban mibalik ing mas masanting a pamitambayan, pamiugnayan, at pamiyabe-yabe king metung a komunidad. Amen. Ing Dios sausan na katamu ban maging banal at maging instrumentu ning keyang dibinung lugud. Lumapit ta ngeni keya king saup nang San Antonio ning Padua at ngatangan pung kaklis manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king banal a kapulungan ning Dios at ding kayang pamuntuk, mikatetagan la sana at sikanan manyese karing kawan a mipanibala karela, at mitnung tula de sanang ipasyag ing mayap a balita nang Kristo karing sabla. Antimo ing gewa nang San Antonio, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pumuntuk ning gobyerno at pansibiko, magobra la sana king espiritu ning kasuyuan, at ipaglualu da sana ing karapatan da ring karelang sasakupan, at layung maging mayap at talasuyu karing sabla. King pamamilatan nang San Antonio, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing mamamagkasakit king bie, ding milelele, ding magdili-dili, at madadakurak karapatan, damdaman da sa ring makiupaya ing karelang daing at singsing. Ipagkaluban la sanang kasnawan at katimawan king karelang daralanan a kasakitan, king kasaupan nang San Antonio, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing deboto nang San Antonio at para kekatamu ngan, atularan taya sana king kayang pamibie-bie Kristiano, lalung-lalu na ing kayang lugud karing mapamakalulu at kayang lingap karing masakit at mipaimburisan at masabal na karing mangailangan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king pastulan tamu, ban ing Dios mitubud yang mangayap ampong maganakang tau, kasadyang sumaup king pamipayari ning construction ning chapel tamu, at kapamilatan na niti, gisingan na karing pusu tamu ing ganaka, bang midake at mamie king paralan a agyu tamu, bang misundu-sundu ing pamipayari ning bisitas nang San Antonio de Padua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing kapatad tamung meangu na bie, matula no sanang saganan ding Dios, pengaku nang kayarian, nung nukarin da kamtan ing tulang alang anggang kagum ding sablang anghel ampong banal, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, balu mu ring miyayaliwang pamangailangan ding tau king mabilug a yatu, mayaplak ka sana at pakiramdaman mu la ding kayadwanan mi, uling aduan mi iti, uli na mu namang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ning pakalulu, daraun mi la reting ain ban parangalan ding kekang banal a patutu king mayupaya mung sikanan. Miras ke sana king kekang kaligtasan kapamilatan ning upaya niting Eukaristiyang parangal kang San Antonio de Padua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat ampon makakabus ing pasalamatan da ka king sablang pinandit at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uling birian meng mitutula ing banal a kapulungan mu king pamagmasusi mi king kafiestan nang San Antonio ning Padua, ba me pin arinan tetagan king alimbawa ning banal a pamibiebie, at ayatdanan kabiasnan king pangaparangal na king kekang amanu, layun na lingunan king panigapu na at kapasalamatan keka. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan manalangin. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, at meto lelangan matampa na kang pupurian uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie at ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban kanita manibat king kayaslag na ning aldo, angga na king kayalbug na ing dalise, daun mi yampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, O Ibpa, panigapu mi, pagkalub ampon pabanal mu la king Espiritu mu reting dain a darala ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kaladua ning panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, mikatmuan kami king Banal a Espiritu at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna, kambe ning Nuan a Maria, ing Virgen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampon maligaya mung martir, kambe nang San Antonio ning Padua a parangalan mi ngening aldo at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu i Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Arsobispu mi, Pasiano ing kekeng Arsobispu Emerito, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu at ding sablang tau a ikua nang tinipun ning Anak mu para keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu, lunusan mu la manga tipunan ding sablang anak mu nula pa man makasaut. Ding kapatad ming meangu na bie, ding sablang keka mematula ampon memunna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang mayap a bage. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Bayu tamu makisulu king bangkete ning Eukaristia, waga ning pamakisut at buklud ning pamisanmetung, antimong mikakapatad, abe-abe tamung manalangin, antimo ing tiru na kekatamu ning Ginung Jesus. Itangan pu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ginu, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati kaming mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, masayang kafiestan. Kasalanan ng sanlibutan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana misan-san anggang bie alang angga. Amen. O Dios, ikaw ang laging hanap, loob ko'y ikaw ang tanging hangad. Nauuhaw akong parang tigal na lupa sa tubig ng iyong pag-aaruga. Ika'y pagmamasdan Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, deting misteryu a tinggap mi, sadya ra ke sana king alang anggang tula a pigtagumpe nang San Antonio ning Padua kapamilatan ning keyang kasuyuan ampon kabanalan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mapilan mu pung kapabaluan, king kapamilatan na pu ning bisitas nang Apung Anto at ding mabilug a Chapel Pastoral Council, pasibayu kami pung lalapit kekayu para king pamipasundu ning construction ning bisitas nang Apung Anto. Mika-raffle draw pu king daratang December 22, 2024. Ding tickets pu, kaybat na pu ning misa, maging available la pu king kilwal. Din pung kekatamung opisyalis na ning Chapel Pastoral Council, ila pu ring mag-distribute. Deti pu mamahalaga lang 200 pesos. Kapalit na pu ning 200 pesos, ding kekatamu pung prizes, apin la pu ring makatuki. Ing first prize pu, mamahalaga ya pung 100,000. Second prize, 30,000. Third prize, 10,000. At apulu pung consolation prizes worth 1,000 each. Pasibayu pu, kaybat na pu ning misa, deti pung tickets maging available la pu, apanimunan da pu ring kekatamung Chapel Pastoral Council officers, keta pung side na ning kekatamung bisitas. Antimurin pu ing pamipasulud, kaybat na pu ning misa, maganap ya pu. At ing binyag pu, maganap ya pu king kekatamu pung parokya king Good Shepherd Parish. Antimurin pu, pasalamatan mi ya pung maragul ing kekatamu pung kura paroko, Reverend Father May Ocampo, king alang sawang suporta pu kening novena at kapiestan nang Apung Antu. Dakal pung salamat. Salamat mu naman pu, lakwas na kareng egana-ganang mig-sponsor kareng misa, deng mig-offer, den pung egana-ganang mepagal at meging talasakup da ring kekatamung Chapel Pastoral Council at ing mabilug a memaryu para king matagumpe a kapiestan tamu ngeni, aliwa ya uling pung bayu ya ing kekatamung bisitas. Atin pa pung misa kaybat pota pung 5 o'clock, kaybat prosisyun, ne? Kaybat na pu prosisyun ya. English ya pu ing misa potang gatpanapun, atin ta pung bisitang pari. Malaus ya, ne? So, alas 5 na pu ning gatpanapun. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu pu ring buntuk yu at manalangin king bendisyun ning Dios. Ing Ginu bendisyunan ampon ingatan na kayu sana king kapamilatan na ning pamanlualu nang Apung Antu i San Antonio de Padua. Pakit ya sanang makatiman kekayu at pagkaluban na kayu king grasya na. Pakit ne sana ing lupa na kekayu nung makananu neng pepakit kang Apung Antu, at pagkaluban na kayu sanang kapayapan na. Amen. Bendisyunan na kayu sana ning lubus mayupayang Dios, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ume na kayu king kapayapan, ban luguran ampon suyuan ye ing Ginu kalupa nang Apung Antu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Happy Fiesta! Happy Fiesta! Viva Apung Antu! Viva! Viva Apung Antu! Viva! Viva Apung Antu! Viva! Palakpakan tamu pung pasibayu San Antonio de Padua.